Das Wetter auf Europa 17 bis 18 Januar 2020 Berlin 1 Grad, Stockholm minus 10 Grad, London 2 Grad, Moskau 3 Grad Das Wetter auf Europa 18. Januar 2020 Oslo minus 3 Grad, Dublin minus 2 Grad, Brüssel 0 Grad, Warschau 2 Grad, Paris 11 Grad, Genf 1 Grad, Amsterdam 2 Grad, Lissabon 11 Grad Kopenhagen 10 Grad, Wien 1 Grad, Rom 16 Grad, Madrid 15 Grad, Berlin minus 1 Grad, Stockholm minus 11 Grad, London 1 Grad, Moskau 1 Grad Freitag 17. Januar 2 Grad, minus 15 Grad, Samstag 18. Januar minus 4 Grad, minus 17 Grad, Sonntag 19. Januar minus 1 Grad, minus 18 Grad Fast 1 Grad, Horizon 2 Grad Celsius